ឆ្នាំថោះរាសីរបស់លោកអ្នកខ្ពស់ត្រដែតពណ៌សំនាងពណ៌ក្រហមអញ្ចឹងកូនចៅទាំងអស់ដែលកើតឆ្នាំថោះសូមឲ្យអស់លោកអ្នកខមមិនលេខ 417នោះកូនចៅនឹងមានលៀបមានជ័យហេងហេងមានសំណាងហើយពីព្រោះថារាសីកើតឆ្នាំថោះលេខសំណាងលោកដូដាច់រកស៊ីមានបានមានលៀបមានជ័យណាបាទត្រូវរង្វាន់ធំទៀតណាបាទត្រូវរង្វាន់ធំបាទអាពីខ្ទង់អាបីខ្ទង់អីអញ្ចឹងទៅទៅតាមអ្វីដែលកូនចៅធ្វើឡើងគឺនឹងមានលៀបមានជ័យហើយណាកូនចៅណាអញ្ចឹងសូមឲ្យបានសុខសូមឲ្យបានចម្រើនសូមឲ្យមានលៀបមានជ័យសម្រាប់កូនចៅកើតឆ្នាំថោះម្ដងទៀតអ្នកកើតឆ្នាំថោះរាសីខ្ពស់ត្រដែត បាទលេខសំណាងអ្នកកើតឆ្នាំថោះលេខ417ពណ៌ក្រហមបាទពណ៌សំណាងពណ៌ក្រហមណាបាទហើយលោកអ្នកនឹងមានលៀបមានជ័យធំចូលមកហើយលោកដូក៏ដាច់ដែរណាសូមឲ្យអស់លោកអ្នកខមមិនលេខ417ណាបងប្អូនណាកើតឆ្នាំថោះបន្ទាប់មកឆ្នាំទី5បងប្អូនកូនក្មួយកើតឆ្នាំរោងគឺក៏ទទួលបានរាសីខ្ពស់តដែតផងដែរណាបងប្អូនណាបាទខ្ពស់លេខសំណាងសម្រាប់អ្នកកើតឆ្នាំរោងគឺលេខ68 បាទលេខសំណាងដែលអ្នកកើតឆ្នាំរោងគឺលេខ68ពណ៌សំណាងរបស់បងប្អូនគឺពណ៌ផ្កាម៉ោង10ណាបងប្អូនណាបាទពណ៌ស្រស់ស្រស់បន្តិចអីបាទលេខសំណាងរបស់កូនចៅដែលកើតឆ្នាំរោងគឺលេខ 68ពណ៌សំណាងរបស់បងប្អូនគឺពណ៌ផ្កាម៉ោង10បាទហើយបងប្អូនកើតឆ្នាំរោងរាសីរបស់លោកអ្នកគឺខ្ពស់តដែតតែម្ដងអញ្ចឹង រាល់កិច្ចការទទួលទានរកស៊ីនៅការងារអ្វីមួយលក់ដូរក្តីមុខជំនួញជួញដូរក្រុមហ៊ុនធ្វើការគឺបានការកោតសរសើរពីចៅហ្វាយនេះបានប្រាក់ឧបត្ថម្ភលើកទឹកចិត្តបាទធ្វើអីក៏ល្អដែរល្អសពល្អគ្រប់ណាស់ទាំងរឿងរ៉ាវស្នេហាអីក៏ជួបតែនឹងគេហៅថារឿងរ៉ាវល្អនៅក្នុងជីវិតអញ្ចឹងសូមកូនចៅដែលកើតឆ្នាំរោងសូមឲ្យអស់លោកអ្នកបាទខមមិនលេខ68ណាបងប្អូនណា បាទខមមិនលេខ68ហើយពណ៌សំណាងគឺពណ៌ផ្កាម៉ោង10ណាបងប្អូនណាបងប្អូនប្រហែលជាស្គាល់នៅពណ៌ផ្កាម៉ោង10ហើយណាបងប្អូនណាបងប្អូនស្គាល់នៅផ្កាម៉ោង10ហើយណាបងប្អូនណាពណ៌យ៉ាងម៉េចបងប្អូនដឹងហើយណោះបាទអញ្ចឹងសូមឲ្យបងប្អូនទាំងអស់ខមមិនលេខ68ហើយប្រើពណ៌អាវស្អាតពណ៌ផ្កាម៉ោង10ណា បាទនឹងមានលៀបមានជ័យហើយឆ្នាំរោងណាបន្ទាប់មកឆ្នាំទី6គឺឆ្នាំម្សាញ់បងប្អូនណាបាទកូនចៅទាំងអស់ដែលកើតឆ្នាំម្សាញ់លេខសំណាងរបស់កូនចៅគឺលេខ607ហើយបាទគឺលេខ607ណាបងប្អូនដែលកើតឆ្នាំម្សាញ់លេខសំណាងលេខ607ពណ៌សំណាងរបស់បងប្អូនដែលកើតឆ្នាំម្សាញ់គឺបងប្អូនប្រើពណ៌ខ្មៅ បាទរាសីរបស់បងប្អូនដែលកើតឆ្នាំម្សាញ់រាសីស្រុតចុះណាបាទស្រុតចុះណាអញ្ចឹងបងប្អូនកូនក្មួយដែលកើតឆ្នាំម្សាញ់ព្រោះថារាសីយើងស្រុតចុះអញ្ចឹងចូលកូនចៅមនីមនីជួយแชร์វីដេអូនេះដើម្បីទាញលៀបដើម្បីទាញជ័យកុំឲ្យរាសីយើងស្រុតណាបងប្អូនខមមិនលេខ657ហើយ8មួយទៅដើម្បីយកអាលេខខមមិនដែលជាលេខលៀបលេខជ័យនឹង ទៅសំឡាប់អារឿងមិនល្អចេញពីក្នុងជីវិតរបស់យើងហើយពណ៌ល្អគឺពណ៌ខ្មៅណាបងប្អូនណាបាទពណ៌ល្អគឺពណ៌ខ្មៅអញ្ចឹងរាសីអ្នកកើតឆ្នាំខាលគឺអូឆ្នាំម្សាញ់គឺពណ៌ខ្មៅរាសីស្រុតចុះលេខសំណាងគឺលេខ657ហើយ80អញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់ ដែលកើតឆ្នាំម្សាញ់សូមឲ្យបងប្អូនកូនក្មួយទាំងអស់ខមមិនលេខ607ហើយចាំណាពណ៌សំណាងគឺពណ៌ខ្មៅណាបងប្អូនប្រាថ្នានៅកិច្ចការអ្វីប្រាថ្នានៅរឿងរ៉ាវអ្វីគឺវាបានដូចបំណងប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនទាំងអស់មានការប្រយ័ត្នប្រយែងបន្តិចអ្នកកើតឆ្នាំខាលអស់ឆ្នាំម្សាញ់ណាបងប្អូនណាប្រយ័ត្នរឿងការធ្វើដំណើរណារឿងធ្វើដំណើរណាបងប្អូនណាបាទ រឿងធ្វើដំណើរផ្លូវចិត្តផ្លូវឆ្ងាយសូមមានការប្រយ័ត្នប្រយែងប្រុងប្រយ័ត្នមែនទែនណាការធ្វើដំណើរលើដងផ្លូវណាបងប្អូនណាបាទអញ្ចឹងកូនចៅដែលកើតឆ្នាំម្សាញ់លេខសំណាង 617ពណ៌សំណាងគឺពណ៌ខ្មៅអញ្ចឹងការងារល្អអត់អីទេ
phần tay quan tay thá và giặt và dành tích cả thôi đồng nào lược đoàn lớn nó bông phố nát bà chẳng nát bông phố bà chẳng ở con trai để cao năm mà sáng lý sầm nắng bùm mua rồi hàm bắn bò sầm nắng bò máu bà đi xây sọc cho nó ăn miên tục tố ấy tế bà sân trên lục nét comment lên bùm mua rồi hàm bắn máu viên đừng chia cái hai tha ao sắp tấp nơi không cá bấm bắt nơi rừng rải áp vào miệng cố tranh pi chỉ vật bàn tay cá thưa đầm ná chết ngay ai ai sầm nhạt bong phô nâng cứ miền cá bây giờ tích cá thưa đầm ná lưỡi đong phơi á tụ bây chỉ phơi nu chết cái đây phơi nu ngay cái đây phơi ai dạng mất cỏ đòi ná bong phô ná bàn trắng sông ở bong phô tận ở miền cá bây giờ bây giờ tập bắt nâng tề và tóp máu trôi mặc đo năm màu mì cứ màu mía ria xây rồi bỏ luộc nẹt mật xôm bà ria xây rồi bỏ luộc nẹt mật xôm nè nẹt cá chân màu mía nè bà ria xây mật xôm bà lê sầm nắng buôn rơi chật bẩm bốn po sầm nắng cứ po hiểu chẳng con trai tụng on để cá chân màu mía ria xây mật xôm nè con trai nè bà po sầm nắng cứ po hiểu lê sầm nắng buôn rơi chật bẩm bốn chẳng con trai tặng ót đại ca nữ năm một mí sông khom mắn lê buôn nổi chật bùm bốn hay po sầm nắng cứ bỏ hiu chẳng con trai tặng ót đại ca nữ năm một mí rìa xây lục nẹt mặt xuống nát ca nghe ấy là ó bàn tay lục nẹt nâng miên pành hà cát lại nâng miên pành hà cát lại nơi không krom cửa xá cứ dạng mạch tới đây bộ bôn tầm món bà đây bộ bôn rư muối có cồn đây bộ bốn rư môi có cố nâng miên tùm nó luộc tỏa tèn khía chùi môi nhẹ đỏ tầy bà nâng miên tùm nó rương rái luộc khía chùi môi nhẹ đỏ tầy ná nhẹ cao năm một mí bởi giặt bởi giấy ná bởi giặt miên côn miên trái miên bộ bốn tùy luộc khía chùi môi nhẹ đỏ tầy hai miên bành hát chỗ đọc nồng tè chẳng bông bộ ôn tầng ốc cao năm mà xanh bà bạp nhẹ nơi nồng tè ná chô loài miên ca bởi giặt bởi giấy chô loài miên ca khăn tay ắt một công bằng co nơi bàn nhà chua tọt tên cho mùi nẹt đọt tây vì pro thạc ca chua tọt tên cho mùi nẹt đọt tây ní viên nâng hoạch phòng mân lọ tế xâm rạp áo nẹt krom khổ xa chẳng con trái đại ca chân năm mà mi xông lúc nẹt không mân lịch buồn nói chật buồn á hay xe video lục rù mà hai chung muối đạt lịch buồn nói chật buồn hay po xâm náng bỏ con trái đại ca chân năm mà mi cứ bỏ khiêu ná bóng phô ná bà khiêu bà chẳng lấy sầm nắng buôn chất bùm buôn po sầm nắng po khiếu đi xây mặt chùm bà đi xây mặt chùm tề chẳng ở đây tế bóng phổ nát bà ở miền bàn nhà tế còn tay phải dặn tích cùng áo chua tỏa tên kia chùi môi nâng nẹt đọt tây ai ngon tục ngon tốt đọc rông khổ xà và tốt máu chôn mặt đó ở chân năm ti bùm bay cứ chân năm màu mè chân năm màu mè đi xây rồi bỏ lúc nẹ cứ lấy của tật đại đó nát nẹ cao chân năm màu mè của tiệt hỏi bà dây rúm nhẹ cá năm một mé cứ phía trở lại để xoay nắp và tạm trong cồn cù máu bà nhẹ cá năm một mé chập tăng bị nhom cồn cù máu phía trở lại tăng pi chuẩn non nhom thưa đi xây đạo ao cầm hôn tuổi sáp tăng bị nhom thưa đi xây đạo ao tuổi sơn nào đây đạo ao xa po đầm miến tăng bị chieng đọc năm muốn máu mẹ cứ phía chớn cho năm một mẹ đi xây phải trăm thấy cứ là ứng bà cứ là ứng thì mà đón còn rõ thẻ bà thẻ tích mình tên nhẹ cả năm một mẹ nát bà chẳng đi xây cho năm một mẹ bông tê và đà xây thiệt mìa nát chám á con trai nát cho năm một mẹ bông tê và đà xây thiệt mìa hai đi xây được bỏ lúc nét cứ buồn tổng đài chẳng con trai đài cao nơi cho năm một mẹ xong con trai không mắn lấy của mùa giới mà phải buồn xong lúc nét không bắn nơi lịch và mùi rơi mà phải buồn chẳng phê đai lúc nét cao năm một mẹ lúc nét không bắn lịch và mùi rơi mà phải buồn tới lúc nét nâng miền liệp sầm nắng căn thực vua hai po sầm nắng là bóng con trái để cao năm một mẹ nâng cứ po mìa tiệt ná bóng ôn cua tờ rốt tình ai po mìa ấy tích tới rưu mùi cọp bò ná riêng sọ chà chài tích tới sầm nhập con trái để cao năm một mẹ ná chẳng nét cao năm một mẹ không bắn lịch bộ mùi rơi mà phải buồn po sầm nắng sầm rạp con trái cá năm màu mé cứ po mìa bà chấn sôm ai con trái tầng off pro say tầng sôm ai off lục nè để cá năm màu mé nó không bắn lấy buồn bộ mùi rơi mà phải buồn hay po sầm nắng rồi bỏ con trái cứ po mìa nè chấn dọn liệp vô sầm nắng nơi thay sai rồi si miền ban chạy từ chúng sọc sập bài cú snai ha phe để yes và mấy trời khi nào ốc là ơn miền liệp miền trời trồi bà
miền liếp miền chơi chốn sọc bạc ca tưởng ổn nè bông phô nè bà sọc bạc ca tưởng ổn sọc bê sọc về lia sọc bạc ca tưởng ổn tài mặt đòn nè chẳng sống ai bông phô con mũi đại cao nơi nóng chăn nằm một mẹ ní tìm khuôn tổ tù liếp nơi thay xài chẳng lúc nè không bắn lấy bộ mùi ấy mà phải buồn hay lúc nè chuối xem video rồi bỏ lục rù mới đặt lịch của mùi ấy mà phải buồn tới lúc nè đồng miền liếp miền chơi trô lại bà chẳng mà mẹ thiệt miết bông tê và đá xây bà lệ sầm nắng của mùi ấy mà phải buồn bà lệ sầm nắng mà của mùi ấy mà phải buồn bà po sầm nàng bà po sầm nắng cứ po mía bà nát bà chẳng xong mấy bông phô ôn con mùi tẹn ọt nát bà phải nhập comment hay nâng xe hơi từ xe lấy bầm mua giỏi mà pay buôn đấy đầm bay từ tuột ban điệp chơi mà đó chín năm ti bầm buôn đại chỉ chín năm bom phôn côn mua cầm phong tầm tầng rong trăm đôi kia nè bom phôn nè nè cả chín năm vô ria xây được bao lúc nè cứ mình copy mà mẹ té cứ buôn trọ đại bà nè cả chín năm mà mẹ ở chín năm vô nè ria xây được bao lúc nè cứ buôn trọ đại tại mặt đón hay po non sầm nắng cứ po bảy tòng nè bông phôn nè chẳng nè cả năm vô nè thì xây được bao lục nè năm đi ở trở lòng ngày đi cứ thay sai nhưng cứ đừng miền liệp miền cháy bà đi xây cái buộc tật đại hay lệ sầm nang nè cả năm vô bổng buồn nói trận pal nè lệ sầm nang con trai cả năm vô con trai comment lệ bổng buồn nói trận pal chẳng mà đón tiết nè cả năm vô thì xây là cái buộc tật đại lệ sầm nắng bổng buồn nói chật bổng pấn po sầm nắng cứ po bảy tòng chẳng rồi càng nghe chẳng oh đài con trai trời thưa nơi thay sai ní tiền càng nghe lụa đồ rộc si càng nghe một chùm nuôi chuối đồ đọt tây tiệt cá cho cha chỉ môi nâng oh lục nè tội nè thông nè cả mộng nè mày mai nè miền ở đây nè ở đây ấy nâng cứ nâng từ tua bàn chụp chơi ấy sầm nè cá nằm vô hai bị xe mũi tiết nè đài toàn đòn cù nè đài ở miền sang xa nè đài ở miền này ha nè đài khoa bể đôn nè ở sài lán nhé chẳng xong ở bon phôn côn mùi nâng mê tá thơ dạng ná thơ khu nội sát phù bê nú nâng đo lây nơi sẽ cái đây này ha sầm rạp bon phôn côn mùi đài cá nơi nóng chắc nắm vô bà tua bì vô hơi bọn phụ ôn công cần táo chôn máu chân nằm rồi cả rồi cả đi xây cứ mình lọ tế cứ sọt chỗ bà lê sầm nán cứ lê bầm bầy giới bài bầm bầy bà poa sầm nán cứ poa si chùm bù chẳng con trai đại ca chân nằm rồi cả ná lục hủ trong chùm biếp chún cứ riêng xây sọt chỗ bà lê sầm nắng bầm bẫy bầy đàm chẳng bật đăng thạc luôn anh cho hai riêng xây chẳng cua ná tay comment lê sầm nắng vào từ phim rưu môi cổ xe video lê sầm nắng phim đầm bấy ở lúc bầm bắt nữ á rương mình lọ chẳng chẳng xôm ở comment phim ná bầm bẫy bầy đàm con trai ná bà bầm bẫy bầy đàm sầm rắp con trai đại ca nữ chân nằm rầu ca chẳng rầu ca lê sầm nắng bầm bầy giỏi bài bầm bầy nát bà sầm nắng bầm bầy giỏi bài bầm bầy bà bầy giỏi bài bầm bầy lệ sầm nắng bà po sầm nắng po si chùm pù chẳng con trai đại ca chín năm rồi cá sông khom mấn lệ bầm bầy giỏi bài bầm bầy nát lục nẹt nâng miên liệp miên chế lục nẹt nâng từ tua ba nơi sạch đây sóc sạch đây chùm rán hơi bây giờ từ mùi gì bây giờ nè nơi cho mùi nó con trai nó bà dương mình men tha trao và căn kê rư mùi co ấy kê tế bàn tay nhóm trong trường nghiệp chun tha con trai tặng ớt đại ca nam rộng cá xôm cùng tục chất mê cùng tục chất cài hai có cùng tục chất kê hai tha nè đại nơi cho mùi á phụ nè đại nơi cho mùi nước ảnh bọn dương bán đời xa ca miền đầy miền trương lưu lọc bọc trộp lọc bọc dương ấy chẳng tư ná bà chẳng xong ai con trai tặng ốc cao chân nằm rồi cá miền ca prong bị giặt ná chẳng mà đoàn tiết con trai nè cao chân nằm rồi cá xong ai comment lịch bầm bẫy bầy đám bà hai po sầm nắng po si chùm pú lúc nè nâng tụt tu ba nơi mà hà liếp mà hà cháy bà sọc sầm bái sọc cho mở nấy bàn tay quan tay bị giặt tích bị giặt hướng ấy bị giặt hướng nè nơi chùm muối miền đại miền trường bà nè nơi chùm muối bà nè nơi chùm muối cứ miền đầy miền trướng rồi mới có ách bạch lọc bò
chẳng tới nó bà chẳng xong ai con trai tặng ốc miền cao bị giặt bị giấy nè bà và tốt màu vì chân nằm rạc cá cứ chân nằm cho ngay ní ọt cho sợ ổ tế bà cứ cho sợ áng làng bà rồi ngay phía chân cho sợ ổ hát bằng ngày ní cho là ngay bà chẳng đôi nhông vậy chẳng riêng xây đây là ổ chiên kế cứ chân nằm một mẹ bà chân nằm một mẹ chặt tăng vì khi ông mơ đi xây máu hay bị chân nón muốn khi ông mơ đi xây đã tam tù sạch bà tù sạch bê đầy dương tê tới nuôi dương đăng ông pi đi xây cho chị ta phải chạm ngay bà đi xây tam tù sạch đi xây tam tù sạch nào đây tam sai tam ấy phải chạm ngay chẳng á bà phía chớn nhung con cụ đã cả sai mà chụp luôn nó cứ chó phía chớn cho mỏng cho sợ cho hai ở pe khác tiết đôi bong va và nã quạt an bò miên mà đôi bay rất yếu á đó chó quạt hai chó sợ ốc hay bà chẳng cho ngày nay ở sợ ốc tên á bà chó cứ lang khu mèn tên hái cứ lang khu tật đại hay bò sầm nắng sầm mèp côn trái đại ca chăn cho xôm ai ở lục nè comment lấy buồn rồi bay rồi cay buồn nhá nè ca chăn cho côn trái comment lấy bay rồi cay buồn nhá bà bây giờ cao buồn nè cả cho nó bà đi xây nó bỏ lúc nè là có hai không bánh lịch bây giờ cao buồn tới lúc nè nâng miền điệp miền chơi hay nâng tập tua bán đây sẽ đây sốc sẽ đây chúng là con trai để cao chăm cho nó bà không bánh lịch bây giờ cao buồn nè bà ca nghe lụa đô rô xí là ó ca nghe thơ ca là ó sốc hiếp là ó cứ than lại của tập đại thái cứ là ó tặng ở rừng rai sai há có miền ca dù chật nghĩa ở trang nơi nông chỉ vật phong đá bà chẳng xong bài bóng phong con trai tổng ốc đại ca nơi nằm chó không bánh lê bây giờ cao muốn bà khoát từ mùi thế buồn hỏi bánh đá cùng vô nó vô bây giờ cao muốn lê sầm nàng chẳng con trai đại ca nằm chó không bánh lê bây giờ cao muốn đi xây lăng của tập đại bó sầm nán cứ bó tập rồi bà bó sầm nán cứ bó tập rồi ông lê cái hậu orange bà bó orange bà bó tập rồi nè chẳng xong ai con trai để cao chân nằm chó đi xây được bỏ lúc nè là anh buộc tập đáy lê xâm náng bây giờ cao muốn bỏ xâm náng bỏ tập rồi nè bà chẳng con trai nằm miền liệp miền chơi cục bạc ca tặng ọt nè bà xâm nhập nhạc cao chân nằm chó chẳng chân nằm con bơ kê cứ chân nằm ấy tới bóng bốn cứ chân nằm con chân nằm có đi xây mặt chúng bà xâm nhập thay xe ai nè bà chân nằm có đi xây mặt chúng xâm nhập thay xe ai chẳng bóng phổ ôn côn mùi tặng ốc đại ca chân nằm chó thì xây được bỏ lúc nẹ mật chùm hai lê xâm nàng là bỏ lúc nẹ cứ lê bây hỏi hàm phần bà lê xâm nàng cứ lê bây hỏi hàm phần chẳng xong ai bóng phổ ôn côn trai tặng ốc đại ca chân nằm chó xông lúc nẹ không bắn lê bây hỏi hàm phần bà không bắn lê bây hỏi hàm phần lúc nẹ nâng miền liếp miền chơi hái ná bà chẳng xong ai bong phôn con mùi tiếng ớt đại ca nữ năm có rì xây mật chúng lê xâm náng bây rồi hà phẩm phẩm bà lê xâm náng bây rồi hàm phá rì xây mật chúng ca nghĩa bà rốt xí lụ đô ở vầy ở vầy cực giáng nâng miền liếp miền cháy bần tay lúc nẹ nâng miền bánh hà mùi cứ lúc nẹ nâng bạch bỏng nơi sạch chỉnh chậm bà sẵn chấm nâng miên ấy khá miên môn miên tia miên chụp miên chai miên bà bè miên chiêm miên ấy chẳng tất đại lục nè chấm á viên đằng ách bạch bỏng ti mũi để xa kê lũi ti pi để xa lan một tổ bốc ti bấy để xa chứ ti buôn đời xa vía dạng nà tất ọc đăng tếp phần tác lục nè nâng bạch sẵn chấm mày chẳng nhầm chẳng chủ miếp chung đo bông phô ôn côn mùi tặng ọc đại cát nơi nóng chân nằm còn bà bông phôn để cả năm có là đi xây mặt chúng lê sầm náng bây hỏi ha sắp phẩm phấn bà lúc nẹ nâng miền liếp lúc nẹ nâng miền chơi văn tái ai phải giặt tay mà giang thế cứ phải giặt sắp chỉnh chấm đại lúc nẹ chỉnh chấm sẵn lanh đôi chia sở mà chức nực nông krom kru xa rồi bọc bông phôn nâng vì ai nâng sắp bật bằng chỉ vứt rưu mũi có vì ai nâng bạc từ nà chẳng á dương đắng thả vì từ ná phần tay nhầm trong chủ nghiệp chung đó bóng phôn con môi tha và giặt từ phần nâng tên chẳng mơ thái nó sạch chỉnh châm chai chma chụp mòn tia bà bè chiêm xe đầm rây cô có bay ấy chẳng tới và giặt bà dạy anh tặng ọc nia ná con trai ná bà không ai việc bạc bóng á thì lô sạch đây chỉ tì sở lãnh tới có bạc bóng chẳng á ná bà phụ tham mà nuôi dương là lớn miên mà nuôi sinh chết tầm ná sở lãnh nát xô bây thì sạch thiệt á cứ sở lãnh đôi sở mãi chất krom krusa anh chẳng nhóm thlop
miền mật phe mũi phe quạt nơi mặt đông vọt sầm rau ngẩn đại đó quạt thằn nặng quạt thông bông phaôn quạt chỉ ốc nhà anh chẳng đấy nhá ba buổi sáng tẹt quạt miền tẹt thông làn thông trơn tùm nơ ấy ông cả rẻ anh chẳng đấy na bông phaôn hào đọc về đại quạt ở miền cù sa tê mật phe pro ha quạt ở dụng sai sập nam chiêng ấy quạt ở miền cù sa tê phần tách quạt miền côn pì nẹ hào ấy quạt châm cái hào thà husky muối sạt tắt bò hiện cái hào thà bò ấy tới nó bò hiện mi ha bông bông nó bò hổm cái á còn châm tới du hời đọc về cái năng sạp mặt bằng chỉ vật đó bông bông về để cái năng ngọt tới á còn không bằng chia bán bằng tay đòi ảnh dụ sang kha với căn tay từ chân tới có sạp tử chân quạt thử bông nó lôi cho nó bông bông quạt thử bông đuôi mà nụ chẳng quạt tinh khát đa tinh ấy mau vô mọt đặn không khát đa quạt nỉ muốn lột mà sốt muốn băng school hai hôm vô tôi phải cho nơi không chạy đầy tiền bà hơi chạy đấy nhưng cứ còn phải cho mùi ở bụng mà đáy bọc quạt á bà ở bụng mà đáy bọc quạt là toàn sạp với bần thái kì nẹ miến cái thơ chạy đầy mùi ruộng tục á chẳng tới quạt vô sọp cái bọc quạt nó nằm bông ổn từ ở phải cho nơi không chạy đầy mùi nơi quạt xâm rộng đáy nâng chạy đầy nó cứ quạt miền rộn đáy sạp tiền nó rộn đáy mũi sẽ mẹp ở bốc quát mà đáy quát hai sẽ mẹp luôn quát đáy bầy chạy đầy cái thống mà bồn phôn hai côn đáy tui mũi cứ sẽ mẹp ở husky bọc quát nặng chắc nhông khơi nhông pi tập chất này ca sẵn lánh bọc quát bê để quát bắt bóng á cứ nhóm rộn phơp chất sẽ bái chất mềm tên á bà ô côn nát côn chai pro srei tặng ốc ná ô côn nẹ tặng ốc để bàn chô tu sản á thuốc bây chì nhông bàn án không bàn lúc nẹ ốc có đói bàn tay nhóm án hay nhóm chung bộ ở nẹ tặng ốc nẹ để chôn mơ này không thấy ní xôm ở miền liếp miền chây xôm ở bật thả với bàn sử mẹ đôi đầy bàm nông bông bật thả côn chai tặng ốc nơi thay ní xôm từ tuôn ở liếp này chây khùm hà chống xôm ô côn xôm cổ rục lì ạ.